Chengsi nelitum media abangphutin aphan seta por ateng pen nelitum nangchopha ateng pen kevangpo suri suri akardom nangpajirlo. Pini dak neli hem lo, lake dak ke nanglitum chini tahai, chinidet tahai, lake adim ke Balijan, tar mane Rongphar arong, Longki Rongphar arong. Lasi lapu ke abarim lo neli sar kama, sar, neli sar, abarim asar lo. Lasi pini dak nelitum isi amei pado, amei abang ke lalo, sar kachethak. Neli abang ke alangli mekar lo, pini pen abang ke neli alangli pen kachethak dunlo, neli abang dak tebok het along rong kachokim damji aphansi mathasi chingvai chingsai pen atuk kave pen thek reset muchot atum pen dak border along dorap pen thek reset muchot atum pen chingvaisi neli abang ilong adim, nelitum aphrang iphu ipo atum kekim kang adim along neli abang rong chokim damji pusi alangliphan pini ahirjume chohanglo, pen permission chohanglo, lasi alangli sisa nangchekroi dun sar pensi pini neliphan halaso arong along kachokim damji aphan arong asar kosonsi kechonai ma laso ateng pensi neliphan pini aman apeng nangpisi popo sita nangpunglo, pima angdeng ahoi sita pini nelitum klemlo, lalo kachingsi. Ante pini la rong asar atum tebok terai bang ko-an bana chetong pen kethe ding atum aman chetong mani than ponji ma? Pini kadokave ke Central Committee a President ta dolo, Vice President ta dolo, lapen havar Secretary ta dolo, lapen KCS atum sita dak nangchetongdun, lapen GB rong asar bang 14 nangchetongdun, lapen kadokave rong arat amekar atum bang 200 bak nangchetongdun. Te la nangli pini pen sar cholo, lasi nangli rong amekar don ko-an bak doji? Ya. Rong amekar atum don an bak doji adon? Rong amekar atum. Don ko-an bak doji? Bang kecheng lang apot dak ke don 23 ke do non ta. Pen pini arling aron ateng pen ne ta ke theklong chenglo he. Mane arlong oi ta parunglo, lapen lang oi ta parunglo, laso ateng pen semi patanglo. Lapen adim abang ke dei, labang clear nai, mami adim le kachuthi dun puta kali, mami adim le ale kethak dun puta kali. Seta dak netum border area along, tar mane dak netum Balijan puke lake isi SGB area dei. Balijan puke specific ilong adim kali, isi a village kali la, isi SGB area. Lasi laso SGB area abang thepik. Lasi lapu along thepik lang, kachelang dun thekthe adim dopik lang, amatsi netum ta jo la sarbarim pen butai butai lo, aphrang ta netum survey damlo, amat hoso angden along abang encroachment thepiklo. Amatsi alang sita akechak nap do. Alang ta inut sarbarim lo dak Longki Rongphar pu a seal stamp endet aphi ke hopu abang chejok dun un-edetlo, hopu ta abang nang encroachment atum sita arong chi-irdet titik labang aso atum hedi. Amat ke hodak abang alang ta pudun dak titik. Hodak abang XYZ amen chi-irlo he. Anke hodak abang alang ta pudun un-elo. Lahai pen amatsi netum chingvai chingsai pen amatsi alang abang nang ke kosonlo apor do ma pu. Ne abang matha abang la-an lo. Ne ahok, ne aphrang sita ex board chairman lo, BDC chairman lo. Sita arpu ke kangtui kangdai pu alam. Main ke itum dak grassroot level ehem thekup abang thir nangji. Dak Dimapur border netum adim abang thir nangji pu mathalo. Dak abang ke netum asong song song si arjapji pute arjap abang avelo pu neli kachemathasi. Amatsi la sarbarim aphan chingvai pakalo. Te pu Lalmati anat, pu anat abang ne dodunpo-ik pu chingvailo, amatsi alang abang pulo. Lasi Central Committee pen netum chingvailo, havar atum pen netum chingvailo, amatsi lasi pini abang ke. Tar mane lasonlo, nang nahok adim le nang che-protect dunji pu sita, chelang dunji pu sita ili abang hatiyar abang dun nangji mati dei. Laso hatiyar abang pini kache-ot longlo labangsi nening aronglo. Laso along nangcherap chetodun abang kachoro nangji do, thetan do, alangli Sir Chandra Kathar sita advisor nangpidunlo, Binod Kathar sita advisor nangpidunlo, lapen la Babu Ingti Sojong abang ke nephansi pini pu la nangphungveklo, lapen pu sarbarim dolo, lapen pu havar along a secretary anta dolo, lapen dak ke mami amen lele pu sita la kaning oi thai lo mene isi khei aphan kemesen aphansi ne non keklem kedamji aphan amatsi kadokave ta pini nangcherapdunlo, laso abangsi ne dam. Ning arong, ning arong. La abang ke. Lalo. Nanglitum ta chinilo je dak along abangke encroachment abangke doveklo lake. Doveklo. Pen netum theknoi thekthenoi ta netum le arjapji ta arjap abang avelo lake. Ji labang kalilo non abangke. Ajat angdeng ahoi along ta dunpo neta. Ta mane ladak kosonsi ladak encroachment abang kesep dunji aphan ke kopi angdeng lo ta lake angdeng chelanglelo neta dunpo lake. La kemesenji aphan ke lahenlo non keklemji pu abang. Choro. Tangsi sari kimi pini dak Chris Rongphar along alangli tangki tangki alangli nangchetongdun erang ke atum aphanta tangsi kado kajor kado. Lasi alangli Chris Rongphar aron ateng, kasen aron ateng pen Sar Barim Khan karju, Chinthong Recho aphan karju, Ronghang Recho aphan karju, lapen Bungku Pungbar, Bukong Asar aphan ta karju. Laso ateng pensi, kasen aron ateng pensi, Karbi aron ateng pen alangliphan Rong Asar atuve pen pini an so sai angdeng alangliphan kuhu pung lapen non nelitum aron ateng pen tu-et dun-etlo, non alangliphan, alangli non maikhim pu. Laso tangdet pen aphi dak nelitum Rong Asar atum kachopha ateng pen mei pratpo, laso angdeng abangke nelitum pini Sarbak angdeng abangke nelitum kejutlo. Laso angbong nelitum Karbi aron ateng pen mat tak sitame, bangphutin sitame, Karbi pu atum anke rong kachokim kachorak abangke Rukasen aron ateng pensi chokim choraklo. Nelitum porom puthi lapen ke sap phong ateng pensi Karbi Rong Asar ke man unji. Lapen ke mapak atum sitame Rukasen aron ateng pen vovi bube phavi bube lapen ke Serkorte Rukorte, Chinthong Recho, Ronghang Recho, mapangte Buphong Asar, Moni Asar, son thakthak, Habe, West na abangke Habe pu alang pensi poho pungpo, Rong Asar abangsi authority pipo, adang ke alang abangsi poho pungpo. Asai de pipo. Son thakthaksi pini halaso Rukasen keklem aron ateng pensi dak ta pini alangliphan tame Joy Rongphar si Sar Barim alanglisi po ke phu ke karpu pisi Buphong Asar si alangliphan poho phu. Son thakthaksi manpak tame Karbi pu atum anke rong kachokim pu along te ilitum vovi phakvi pabu vek nang, laso aron ateng pen. Lake atumi tumi dik, ningkan si ningkan hini kali, ningkan suri si hini kali. Ha, ilitum Karbi nangkeplang pen rong kachokim aporom aputhi ke laso ateng pensi labangphutin a-Karbi atum seta ipithang atiri matiram ke chi-o-e pin pensi laso aron ateng abangsi bangphutin ta klem pon nangji. Lapen ke itum a-Karbi aron atang ajutang jubat lo. Pini ni avidet thai, penap dokok thai. Vaipak lo sitame, seta tirim tiram, phisar phusar angthun abangke isivet si vangji dambomji. Dam laso pu keme abangke, abang kechok abang, abang jongsi dokok kechokche abangsi dokok, ma kechoklim abang pulote hala kechoklim abangsi. Inutvet le kechoklim ot sitame halaso along abangsi anuttin ta dunpo. Lasi son thakthaksi kevangji nang, sar chebatbe atum aphan an sitame sar chebat nangji, sar cheseji atum aphan ta chese nangji. Itum Karbi Rong Asar Amei pen ke 2017 pen tame itum ke chethan chemu abang. Pen ke non chebatbe lang atum aphan sitame ba irlok arong asar atum aphan sitame itum thangnat ta ining oi ta ave seta irong pulo nangte. Thong Recho, Ronghang Recho, Habe pinpo, son thakthaksi kiru kethai ave tik ke rong asar pu kechok. Matangte laso Sera asepong, Ruba asepong abangke bang chebattang along abangke, chebatbe atum abangke kachingdondun un-elo. Lasi laso abangke anuttin abangphutin ta, neta jongsi Karbi pu abangke, laso ning abang, ning chethe pen, lapen neta ahokpet akhei pulo abangke, laso abang chepangdondun thek pulo abangke, kevangjilang tame itum khei angbong ansose ajutang jubat, nim rokom porom puthi, alongri alongpat, lapen akhei ta rengsapji pusi nelitum ning thepot lapen ke ning matha apot, sonsi anuttin abangphu ta sonsi matha si rong pon pusi nelitum ta kaike aphan ta kachoro.